録画を開始します。So, welcome everyone to this week's GYMSTREET live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。As you can see, it's again time for our hottest news and updates webinar, and I have a few little things to share with you this week. この通り、今週はまた注目の最新ニュースと更新情報のためのミーティングになります。本日もいくつか、最新ニュースがあります。So at first, we are going to talk about the increased minor rewards one more time and look into the details how that's going to work. まずはじめに、増えたマイナー報酬について、そしてそこの詳細についてお話しします。And since we had recently updated our super bundles again, we're going to look into those in detail one more time as well. そしてスーパーセットの構成がまた最近変わったので、そこについてもお話しします。And finally, we'll have another look at the current affiliate competitions and how things are going for you. そして最後に現在行われているアフィリエイトコンテストについてお話しします。So let's get started with our first topic, the increased minor rewards. ではまずはじめに本日の最初のトピックである、増加したマイナー報酬についてお話しします。So we had already mentioned this in last week's starter webinar. I just want to go through all the details one more time to help you thoroughly understand how this is going to work. 先週も少しお話ししましたが、より詳細に今週は深くお話ししたいと思います。So next week, we're planning to implement this update, which will result in you earning higher rewards from your virtual miners. 次週アップデートがあり、その結果、マイナー報酬が皆さんにとって増加することになります。So how are we able to accomplish this? それが実際にどのようにして達成されているのでしょうか。As you all know, the minor rewards that you're earning are coming from a so-called minting calendar. ご存知の通り、皆さんのマイナー報酬はミンティングカレンダーというものから来ています。So the GymNet tokens that you're receiving, they already exist on the blockchain, and following this minting calendar, they're being distributed to you as minor rewards on a predetermined schedule and a fixed amount. このミンティングカレンダーにより、皆さんがに支払われているマイナー報酬はブロックチェーンにすでに存在しており、それがこのカレンダーにのっとって、先に決められた、すでに決まった、予定通り皆さんに配布されています。Now, when I say fixed amount, this means that on a daily basis, more or less, or like every block to be super precise, we distribute a fixed amount of tokens, or we release a fixed amount of tokens that is then being distributed among all the active miners in GYMSTREET. この仕組みがブロックごとに一定のトークン数をリリースし、それが皆さんのマイナー報酬を受け取る方の数に合わせて配布されています。So therefore, your precise share that you receive on a daily basis is going to vary, of course. その結果、皆さんが毎日実際に受け取る額は、上下動します。Now, the token amount that we release or distribute as minor rewards is currently scheduled until the end of 2026. 皆さんが毎日もらっているトークン量、このマイナー報酬としていただいているトークンは、現在2026年末まで、予定されています。So in order to be able to release more minor rewards today in the shorter term, what we're going to do is we will reduce or shorten the minting calendar by 1 year to the end of 2025. そして皆さんのマイナー報酬を増やす、そして短期間の間にその量を増やすためには、ミンティングカレンダーを1年短くし、2025年末までとします。So this still leaves us plenty of time. From today, it's roughly 2.5 years where we can still earn GymNet rewards from the virtual miners. これでもまだ皆さんにとってはたくさんの時間が残されていて、
バーチャルマイナーからの報酬がこれから2年半受け取れることになります。And by then, we're going also, of course, the metaverse, will be there. We will have many more business partnerships and ways for you to benefit from the GYMSTREET ecosystem. その間には私たちのメタバースも完成し、ビジネスパートナーもより増え、私たちの、メタバースのエコシステムもより強化されていることになります。So this is just for you to know or to rest assured that once the rewards distribution comes to an end, there are going to be other ways to participate in the revenue generating process here at GYMSTREET. ということで、このマイナー報酬の、配布が終わった後も皆さんがいろいろな仕組みで報酬を受け取ることは続けられると思います。And if you want to learn about, especially about this part, I highly recommend that you go to our YouTube channel and rewatch the past week's update webinars where we had Alberto Mera with us, where he talked in much more detail about the long-term perspective of the GymNet rewards. そして特に、本日のトピックの項目部分に、興味がある方は、数週間前、アルベルト・メラーが話してくれた私たちのスペシャルウェビナーをもう一度見てみることをお勧めします。Now, these increased minor rewards that we are going to get by shortening the minting calendar, they will not immediately become available for your free use. そしてこのミンティングカレンダーを短くすることによって生まれるマイナー報酬の増加は皆さんがすぐに使えるという形にはなりません。Instead, what we're going to do is we will come up with particular use cases that you will be able to use these additional or increased minor rewards for. その代わりに皆さんがこれをユースケースとして使える使用例を私たちが提供します。So the GymNet rewards that you're already earning as of today, that's going to remain the same or may even be slightly increased also. And the increased additional rewards that we free up by shortening the minting calendar are going to be credited into what we call the utility balance. そして皆さんが今もらっているジムネット報酬はこのまま一定のままです。または少し増加します。ですが、ここで増加した分というのがユーティリティバランスという形になります。And from this utility balance, you then have several options available what you can do with these GymNet rewards. そしてこのユーティリティバランスに関しては、このジムネット報酬をどのように使うことができるのか、いくつかの使用方法があります。So first of all, you will be able to use these GymNet rewards from the utility balance as partial payments for future land purchases or super bundles. まずはじめにこのジムネット報酬を皆さんのこれからの土地区画またはスーパーセットの支払いの一部に充てることができます。And in addition, we're also going to add yet another staking option for you to earn interest on your GymNet tokens that you have here in your utility balance. そしてさらにステーキングオプションを増やし、皆さんのユーティリティバランスを生かして投資することができるようになります。And when we reach the end of the minting or the token rewards distribution in 2025, the utility balance will also be unlocked for your free usage. そしてこのトークン報酬の配布が2025年末に終わったときに、ユーティリティバランスもロック解除され使えるようになります。So as a short recap, what's going to happen here to increase the minor rewards? Number one, we will shorten the minting calendar and the GymNet tokens that we free up that way will be released earlier, but the additional increased minor rewards are not going to be freely available immediately. Instead, they're going to go into this utility balance where you will have several options available what you can do with it. ここまでの話をまとめますと、まずミンティングカレンダーの長さが1年間短くなり、その分、
より早く皆さんにトークン報酬を配布できるようになります。このより増加したトークン報酬の分は、ユーティリティバランスというところに当てられ、そこにいくつかの使用方法が設定されます。All right, so that's it about the increased minor rewards. Now let's move on and have a closer look again at our super bundles. ここまでがマイナー報酬の増加についてでした。ここから新しくなったスーパーセットの進行性に関してお話しします。And for this part, I have prepared our dashboard already. このためにダッシュボードをすでに準備しておきました。And there's one more thing I want to share with you here before we get into the super bundles, and that's our parcel price index, because that's mainly the reason why we readjusted the super bundles yet again. その前にもう一点だけお話したいのが、私たちの自動価格指数についてです。この自動価格指数があるがために、スーパーセットの価格がもう一度再調整されることになりました。So as you can see, we have meanwhile reached the 25% mark in our parcel price index, meaning that for the second time already, the price was automatically increased for the virtual land parcels. 今現在 25% の地点まで私たちの自動価格指数が達成しています。ということは、すでにここまで2度の自動的な価格調整が行われました。So in total, we have 210,000 land parcels available in GYMSTREET. ジムストリートではすべて合計して21万の基本土地区画があります。And as you most likely know, due to the laws of supply and demand, when there is a limited supply on the one end, and you also have a demand or a growing demand on the other end, it has to result in the price going up. そして皆さんもご存知、需要と供給の関係から、需要が増える中、供給量が減るということで、価格が上昇する結果になります。Now, thanks to our parcel price index, we already assure for you that even while we're still in the process of selling the virtual land until we get to 100%, you can know in advance that the value is already being increased. そして私たちの場合は自動価格指数が存在するおかげで、まだ、土地をすべて売り切れていない、まだ販売中の時から、その価格が上昇することが確定しています。So we started at $100 per land parcel until we sold 10% of our total land parcels. Then the price went up to 116, and recently, as we reached 25%, we're now at a price of $144 per land parcel. 一番最初には私たちの基本土地区画が$100で購入できましたが、最初の 10% の購入が済んだ時点で$116に上昇し、最近 25% 地点を達成したことで、今では$144となっています。Now, of course, congratulations to everyone who was able to get in at these early stages. However, now is still a great time to become a part of GYMSTREET, the first financial district in the Metaverse. もちろん、私たちのプロジェクトのより初期の段階で参加できた皆さんには、おめでとうございますと言いたいですが、もちろん今現在私たちの、世界初の金融メタバースに今現在の価格で参入することにも大きな価値があります。And for this, I would like to show you an example of the Sandbox, which is currently one of the most popular metaverses out there. そのためには、例としてサンドボックス、今現在、世界で最も大きなメタバースの一つですが、サンドボックスの例を挙げたいです。Right? So I always tell you guys in the webinars that we recommend you go out there and do your own research to verify for yourself what we talk about here. It's nothing that we are just making up. 私がいつもお話していることですが、私が話している内容はぜひ皆さんもご自分で検索してみてください。私が勝手にお話しているということではなく、皆さんも、実際にご自分で確かめることも大事だと思います。So if we come here to the sandbox and we take a look at their map, we can see here, first of all, that
there are, many people are interested in buying land here, as we can see. There are many logos, company logos, or individuals who put up their logo here on their land parcels in the sandbox. このようにサンドボックスの地図、マップを開きますと、まずはじめに分かるのが、非常にたくさんの人がサンドボックスの仮想土地の購入に興味を示しているということです。このようにたくさんの企業のロゴ、個人のロゴが見受けられます。So for one thing, what this example shows is, of course, that demand is real. It's already there today. この例がまずはじめに伝えてくれることは、その需要が本当に存在するものだということです。And now let's have a look at the price of a land parcel if you wanted to buy one right here in the sandbox metaverse. そしてその次に、実際にここでサンドボックスのメタバース内で土地を購入したいという方のために、お見せします。So by just looking right here on the map, we can see that, some people are offering their land parcels for sale, and the prices we see here, those are in Ethereum. So they're valued in Ethereum. このようにパッと見ますと、土地を売りに出している方もいます。この価格はイーサリムになります。And if you look around, the lowest that you find here in the sandbox is roughly 0.5, or here's one for 0.45. So about half an Ethereum. These are the cheapest land parcels that are offered currently in the sandbox. このように見ますと、このサンドボックス内の土地で最安の価格でも 0.5、ここには 0.45 があります。このような、0.45、0.5 イーサリムというのが最安の価格になります。Right, and now I'm zooming out. I was going to zoom in because there were some other nice examples, but it's sometimes difficult to get to see it. So if we zoom in just a little bit more, look, there are also people offering them for up to 5 Ethereum or even 7 Ethereum, right? So half Ethereum, that's like the lowest end, the cheapest land parcels that you can find here. このようにズームインしますと、マップ上で5イーサリム、7イーサリムなど、より高い価格で売りに出している方もいます。先ほど見た 0.45、0.5 イーサリムというのが最安の価格です。And now, since we're talking about them being, valued in Ethereum, let's have a look at what Ethereum is currently worth. So if we're looking here at CoinMarketCap, we can see that one Ethereum is currently traded at $1,800. では、この 0.5 イーサリムというのはいくらくらいの額でしょうか。ここ、コインマーケットキャップで確認しますと、1イーサリムが現在1812ドルとなっています。So the cheapest land parcels that we can find in the sandbox, the lowest entry barrier valued in dollars is at roughly $900, $800 to $900. ということで、サンドボックスのメタバースに参入するための最安の参入障壁でも8から900ドルとなります。So now that we know that demand is real, companies are demanding virtual land, and the cheapest that you would find in this example, the sandbox, is at around $800 to $900. Let's now take this information and put it into perspective to GYMSTREET. これまでで仮想土地に関して大きな需要があることを確認したところで、この8から900ドルで売れているという事実が分かったところで、ジムストリートに当てはめてみます。Now we started at $100. Now we are at $144, and you already know if you're getting in at this price, thanks to the parcel price index, we're going to have 2 more price increases, first to $209 and then to $300 until we are sold out. 私たちも100ドルでメタバースの土地価格を、販売開始しましたが、現在は144ドルとなっています。この価格で、これからまだ少なくとも、
あと2回は自動価格指数の調整のみで2回も価格が上昇することが決まっています。So first of all, now it's still a great time to get in at a great price, as we can see from the sandbox example. And even those who get in at the highest price compared to our internal parcel price index, if you put this into perspective, right, to the example we just saw from another metaverse, it still looks like a very good entry price. そこでまずはじめに今でも魅力的な価格であるということが分かったところで、私たちの自動価格指数に基づいて最高額$300で参入した、将来参入する方でも、先ほどの$1000近くの価格が、最安の参入障壁であるということを分かった上で、とても魅力的な価格であることが分かります。But of course, it's not like, the sandbox immediately started out by selling their virtual land parcels at such high prices. They also started at these, prices, $100 per land parcel in the beginning until they, started growing, the community become more popular and so on. So this is, of course, the process that we are currently in, growing the community, gaining more popularity. With it, demand is going to grow as well, meaning that at the latest, once we reach, once we will be sold out, there's going to be no more than 210,000 land parcels. And from there, demand and supply will determine the price. ここでもちろんサンドボックスも最初からこのような高額で土地価格を販売していたわけではなく、最初は彼らも$100で開始し、ゆっくりと彼らのコミュニティの魅力が成長する中、現在のような価格になっています。私たちジムストリートも今現在成長段階にあり、今ある21万の土地価格が全て売り切れると、それから先は需要と供給の関係で価格が定まっていきます。However, what other metaverses do not have, but we do, is an additional benefit that you get here that you can already start like earning from your virtual land even before we release the full 3D virtual world for our metaverse. ですが、ここで私たちには他のメタバースにはない大きな利点が一つあります。それは私たちが 3D バーチャル世界が準備整う前に、今からでも報酬を受け取り始めることができるという点です。Right? Thanks to our virtual miners, you also have the chance to earn passive income from the GymNet rewards that you receive here that are going also to, stabilize and grow in price into the future due to our buy and burn mechanism. 私たちの場合はマイナー報酬というものが存在するおかげでマイナーを購入し設置することで、ジムネットトークンを報酬として受けることができます。そしてこのジムネットトークンも、バイアンドバーンの仕組みから価格の安定化、上昇が見込まれ、これから価値がどんどん上がっていくことが見込まれています。So if you would like to compare this to a like real world example, since we're in the virtual world, we compare to the real world. If you were to buy a house, that has apartments in it that you could rent out to receive a rental income, the house would then, kind of like pay for itself. And if you compare this to our virtual land parcels here at GYMSTREET with the miners that generate rewards, they also, your virtual land also pays for itself. この私たちのジムストリートの例を実際の世界と比べてみますと、まさに自分の家の部屋を他の人に貸し出して家賃をもらっている、そのようなことができるということに似ています。そうすると、いつの間にかその元々の家の価格も初期投資も取り返すことができます。And of course, by becoming a virtual landowner in GYMSTREET, the first financial district in the metaverse, that's of course also your way to participate in the growth process here, right? Because as you know, we always seek ways for our community to benefit from everything that we do here at GYMSTREET. そしてもちろん皆さんが私たちの世界初の金融メタバースに
参入し、そこで土地を持つことで、私たちのこのプロジェクトの大きな成長に参加するという大きな意味もあります。Now, I've done quite a long side talk here because initially we started this part, of course, I wanted to update you about the super bundles. 話が、前置きが長くなってしまいましたが、ここではスーパーセットの話がしたかったところです。So, regarding the super bundles, what's important for you to understand is that they are, of course, made up or like put together of a certain amount of land parcels, miners, and also upgrades that make up the total value, and you are getting them for a much better price. スーパーセットというのは土地区画、一定数の土地区画、マイナー、アップグレードが、含まれていて、それが全体の価値となっています。Now, our goal is to keep the super bundle prices nice and round at these numbers. And when we had the price increase happen from $116 to $144 per land parcel, we saw that the prices of the super bundles also went dynamically up. And this has now been adjusted via the included amount of land parcels and miners, such that we get to this nice round number again based on the price of $144 per one land parcel. And I can break this down sort of if it was too much information. スーパーセットの価格は、このように動的に動くものとなっていて、$116から$144に、土地価格の価格が上昇したのと合わせて動的に価格が動いた結果、現在の価格になっています。Right? It used to be dynamic, right? Yes. So, for example, right here we have 96 land parcels included in this R22S super bundle, and it is now priced at 18,501 BUSD. However, these 96 land parcels are now valued at $144. When we go up the next time to $209, that's about a $50 increase, $55 increase, meaning we would have then 96 times $55 more value, which will also be reflected in the price. So whenever we are close to the next price change from the parcel price index, we are for a temporarily going to see these super bundle prices, to dynamically adjust themselves. Yeah. この価格が動的に動く、ダイナミックに価格が上昇するというのは、例えばこちらスーパーセット R22S の基本土地価格が96個含まれている例では、96の土地区画が、例えば現在$144で購入できるものが、次の 50% 近く高くなった価格に上昇すると、それに合わせて、このセットの価値も上昇しますので、全体の価格も上がるということにつながります。ということで、次の$144から次の価格帯に自動価格指数が調整する間近になると、動的にセット価格も動くようになります。All right. However, if we were to look up here, we still have 50,881 land parcels left to be sold at $144. So it's for quite a time, we are now going to see, of course, stable prices for the super bundles until we get close to the 50% price mark. といったものの、今現在、残り5881基本土地価格が現在の価格で、販売されますので、まだ当分の間はこの一定の価格でセットが購入できます。Okay, so that's the part regarding the super bundles. And now to remind you again, for those of you who are completely new, you can also get yet an additional benefit, because if you make your purchasing decision within the first 6 days after you register as a new member,
you will be able to take advantage of our NFT Turbo, meaning that you will get yet a better price for your super bundle purchase than the bundle price itself. ここまでが新しい構成になったスーパーセットの話でした。では、ここから NFT ターボですが、皆さんが新規参加者として、参入し、初めの6日間のうちに、スーパーセットを購入すると NFT ターボを使うことができ、さらに、割引された価格で購入できることができます。And then, of course, to remind you also of the fact, where's my mouse pointer, that next to the great price offer that you get here compared to the actual value, you also, as an additional benefit, get your rank unlocked in our affiliate system and a nice number of Global Line shares for our Global Line bonus. そしてここでスーパーセットを購入することで、より割引された価格でセットを、一つ一つ購入するよりも安く購入できるということに、追加して、皆さんはこれによりランク、アフィリエイトランクを得ることもでき、そしてグローバルラインボーナスのポジションを得ることもできます。All right, and now as we just mentioned our affiliate system, this brings us to the next topic of today's update webinar, which is the current affiliate competition that we still have going on. ここでアフィリエイトのコンテストのお話に進みます。So those of you who are active, as affiliates promoting GYMSTREET's product and earning a direct sales commission until the 31st of May, so that's next week, Wednesday, I believe, you still have the chance to get an extra 10%, on top of your first line commissions paid in Gymnet. ここでアクティブアフィリエイトとして、直接セールスコミッションを受け取っている、皆さんは5月31日、来週の水曜日まで、増加したコミッションを得ることができます。And additionally, we still have this part of the affiliate competition going on where you can earn higher or increased cash bonuses when you reach these respective levels or the awards in our leadership incentives. そしてさらにリーダーシップインセンティブにより、こちらにありますピンを、獲得すると、より高い、キャッシュボーナスを受けることができます。And for this, let's view it. I hate when this happens. My mouse pointer sometimes disappears. Let's view this live in our dashboard, in the affiliate dashboard. アフィリエイトダッシュボードをお見せします。So this is the leadership incentives part. And as you can see, we still have 9 more days to go where you can earn these higher cash bonuses. こちら、アフィリエイトのコーナーですが、もうこれから9日間、より高いキャッシュボーナスを受けることができます。Right, and if we come scrolling down here from our current affiliate competition, you can see that when you reach the gold pin award, normally you would get $1,500 cash bonus with until the next 9 days. You still have the chance to earn an increased cash bonus, which is now $2,300 for reaching gold. 例えばこちらゴールドのピンに関しては、アフィリエイトコンテスト期間は次の9日間だけ、キャッシュボーナスが$1,500から$2,300に上昇しています。And those of you who make it to platinum, you will get not only $3,000 but $4,500 increased cash bonus. 同様にしてプラチナのピンに関しては、$3,000の現金キャッシュボーナスの代わりに$4,500となります。And now the best part. そしてここからが、一番魅力的な点です。So, normally, for those who reach the Diamond Leadership Incentive, you would be invited on the Diamond trip.
ここからが最も魅力的なボーナスですが、通常ですとダイヤモンドのピンを獲得した方は、旅行にご招待されます。Now, throughout the duration of this current affiliate competition, the diamond trip is being replaced with a $10,000 cash bonus that you will get instead. それが現在のアフィリエイトコンテスト期間中は、この旅行の代わりに1万ドルのキャッシュボーナスに設定されています。But now it gets even better. これからこのニュースはさらに魅力的になります。We also still have this part going on of our affiliate competition where you can win an R10 super bundle and a trip to our offices in Dubai and Yerevan, which more or less equals the diamond trip anyways. というのは、現在のアフィリエイト、コンテスト期間中は、R10 のスーパーセットを、受け取るチャンスもありますし、ドバイ・イエレバンの旅行も、獲得できます。ということは、先ほどあった旅行のキャッシュボーナスの代わりに、旅行がキャッシュボーナスになったというところも、その旅行もゲットすることができます。Now, if during this affiliate competition you happen to reach the diamond rank and receive that $10,000 cash bonus and also generate $200,000 in team revenue until the end of June, you will get actually both the $10,000 cash bonus that replaces the diamond trip and the diamond trip itself. ということは、このアフィリエイトコンテスト期間中に、先ほどのダイヤモンドのピンを獲得した方は、その時の1万ドルのキャッシュボーナスを受け、さらにチームで20万ドルの、2万ドルの売り上げを達成したAs a team, it's 100,000. For the trip, you need to generate 200,000. そしてチームで20万ドルの売り上げを達成した方は、ドバイとエレバンのオフィスへの旅行にも、両方に招待されます。Right? And I'm just looking here. We had recently shared the current affiliate competition status. And since we started on the 25th of April, we already have 17 winners who got the R10 Super Bundle, and 3 people already qualified for the trip to our office in Dubai and Yerevan. 今現在確認しますと、4月25日からこのアフィリエイトコンテストが始まって以来、17人の方が R10 のセットを獲得していて、3人の方が旅行を獲得しています。So, no, that's wrong. I wanted to do this. That's 17 and 3. All right. So yeah, I hope that this motivates you to participate. And speaking of motivation, we just put together our recent achievers. These examples are all coming from our Korean community. However, this is to show you what is actually possible and how people are actually reaching these leadership incentives and receiving the higher cash bonuses. これまでの話が皆さんのモチベーションにつながったらいいなと思います。さらにこちら韓国のコミュニティからですが、より高いランクを達成した方、ピンを獲得した方の一覧となっています。皆さんのまたモチベーションにつながればいいなと思います。And as we can see here, for example, Yunwoo, he made it to Diamond and he got the $10,000 cash bonus, meaning that if he also generates $200,000 in team revenue until the end of June, he will also be invited on the Diamond trip as well. そして左下のジュンブさんは、すでにダイヤモンドのキャッシュボーナスを受けていて、1万ドルのキャッシュボーナスを受けていますので、彼がさらに6月末までにチームとして20万ドルの売り上げを達成すると、ドバイ・イエレバンの旅行もこれに追加で獲得することになります。And then, of course, who we are particularly proud of is right here, Tiffany from the Korean community, who is the first
to make it to the Blue Diamond Leadership Award, and she then received a $25,000 cash bonus. So congratulations. そして左上の特に誇らしいのがティファニーさんで、彼女は初めてブルーダイヤのピンを獲得しました。$25,000のキャッシュボーナスです。And of course, I mean, let's not leave everyone else here unmentioned who made it to platinum, and they got the higher cash bonus of $4,500, and those members who made it to gold and received the higher cash bonus of $2,300. そしてその他の方々も忘れないように、プラチナのピンを獲得した方は、今現在コンテスト期間中は$4,500のキャッシュボーナスを、ゴールドの方は$2,300受け取っています。So I think this is, these are some great examples that clearly show what is actually possible if you are serious about, building your own affiliate business together with GYMSTREET. There's a lot that you can achieve, and these examples clearly show, of course, that it's also, realistically possible as they have achieved these levels and received their leadership incentives. このように私たちのジムストリートとアフィリエイトビジネスを構築していこうと考えている方は、このような可能性がある。そしてこれが本当に現実的なものであるということをお見せすることができたと思います。And with that, we're actually done for today. As usual, the reminder that we have our link tree where you find all our social media channels combined in one place. And I would like to take a few more minutes to promote them to you and invite you to follow us across these social media channels. 本日のウェビナーの内容はここまでとなります。これからさらにリンクツリーから私たちの各種 SNS のプロモーションをさせていただきたいと思います。So if you come here, you can see, first of all, that we are on YouTube. You can follow us on Twitter, Instagram, Facebook, even Discord, if you happen to be using this platform also. And we happily invite you to come follow us on Twitter, Instagram, Facebook, and help us, grow the community over there as well. このように私たちは YouTube、Twitter、Facebook、Instagram などでたくさん投稿を行っています。どうかそこでフォローしてください。Discord もこのプラットフォームをご存知である方は Discord も使っていますので、そこもどうぞフォローしてください。But as usual, I guess the YouTube channel is one of the most important because, as you know, this is where we upload, and share all the webinar recordings with you so that you can always come back here and rewatch them or share them with those who might be interested in GYMSTREET to give them a first point of entry. ですが、やはり私たちの YouTube チャンネルが最も強力なSNS だと思います。私たちの場合、ウェビナーの録画をすべてこちらにアップロードしていて、皆さんが新しい参加者を募る際にもこちらをシェアしていただけると、たくさんの情報を公開できると思います。And right here in our playlists section, there's also the GYMSTREET special webinar Japanese playlist. Let's quickly have a look at this one together. こちらプレイリストから日本語版のスペシャルウェビナーをご覧になることもできます。Now, first of all, as I just mentioned, it was either this one or the one before that, where we had Alberto here with us, Alberto Mera, and he talked about, in detail how the GymNet token price will be stabilized and grow over time. So if you view this as a long-term perspective and you want to reassure yourself, I highly recommend to come back here and watch this update webinar recording. まずはじめにこちらの、プレイリストから、こちらがちょうどアルベルトが参加し、ジムトークンの安定と成長について、詳細にわたってお話ししてくれました。これに関して興味がある方はどうぞもう一度ご覧ください。And then, of course, two more very interesting recordings if you haven't watched those yet. First of all, here where we had Jordan Markov as our guest from ImmerseFX, the company that's creating the 3D virtual world for GYMSTREET.
まずはじめに、そしてさらにこちら IMFX の CEO、ジョーダン・マルコフさんが参加してくれているもの、こちらもとても面白い内容になっていました。And in this special session where he joined us, he shared some behind the scenes insights and gave an outlook on what they're currently working on and what to expect until the end of the year. こちらのウェビナーでは裏側についてお話ししてくれ、さらに今年の年度末までにはどのようなプランが立てられているのかご覧になることができました。And for all those among you who are running a business, it might be interesting to watch this webinar recording here with Armin Derak, who can help you set up a company over in Dubai, which might be a way for you to save taxes. So if this is something you could be interested in, I highly recommend that you come back and watch this session also. そしてさらにご自身のビジネスを持っている方にとっては、こちらのアーミン・デラクが参加してくれたウェビナーがとても面白い内容になっていると思います。こちらではドバイで会社を設立し、どのようにして節税することができるのか、彼がとても魅力的なビジネスを見せてくれました。All right, so that's it for this week's update webinar for GYMSTREET. I thank you so much for taking the time and participating in our live webinar, and I sure hope that I was able to share some valuable insights with you. 今週のアップデートウェビナーはここまでとなります。皆さん最後までご参加いただきありがとうございました。